א בריוו פון מנחם מענדל צו שלום עליכם בחיפזון. אוי וויי אוי וויי אוי וויי. לכבוד הידידי היקר מר שלום עליכם. ראשית קען איך אייך שרייבן אז כ'בין געזונט און מ'זאל נאר הערן איינער פון אנדערן גוטע בשורות אמן. והשנית קומט מיר א מזל טוב, כ'בין שוין אהיים געקומען צו שווער און שוויגער צו ווייב און קינדער אויף פסח, און אזוי ווי היינט איז ערב פסח, און ערב פסח טוט מען אלץ בחיפזון, איילנדיג, כאפנדיג אויף איין פיס, הויב איך באלד אן פון די שטוב. אין די שטוב האב איך געטראפן א גיהנום, א גיהנום, דאס וואשן, דאס רוימען, דאס כשר'ן די כלים, די געוואלדן, די קללות, א גיהנום. די ערשטע איז מיר אקייגן געקומען מיין שוויגער, און מיין שוויגער דארפט איר וויסן איז פון יענע סארט ווייבער וואס האבן פיינט מאנסבילן תכלית שנאה אן א פארוואס. דעם שווער מיינעם, ס'הייסט איר מאן, האט זי אזוי פיינט אז פאר נקמה האט זי אים יעדעס יאר געבוירן א קינד. אז זי האט מיך דערזעהן האט זי געמאכט א געוואלד. שיינע שיינדל, דו האסט א גאסט, דיין תכשיט, דיין קרוין פון קאפ אז נאר פארזשאווערט זאל ער ווערן, האט זיך צוגעשטעלט. שיינע שיינדל, קום נאר אריין. שיינע שיינדל איז אריינגעקומען, זי האט מיך אנגעקוקט מיט אירע צוויי חורבן ירושלים אויגן, און זי האט צו מיר געזאגט שטיל, געלאסן, נאר מיט א שטאך, ס'קאסלקעם מנחם מענדל, האסט זיך דערמאנט אהיים צו קומען? מנחם מענדל, זאגט זי, קוק דיך נאר אן, זע נאר ווי דו זעסט אויס, זע נאר, זע נאר. ווער עס האט שפעקולירט אויף די בערזע און ווער דאס האט געווארפן מיט מיליאנען און ווער דאס האט געוואלט ווערן א רוטשילד אדער א בראדסקי אז פארכאפט זאל ער נאר ווערן דער גאנצער בראדסקי צוזאמען מיט זיינע מיליאנען. כ'וויל נישט זאגט זי שעלטן ער איז דאך א איד. פארקערט זאגט זי כ'וויל אים נאר ווינטשן אז ס'זאל זיך אים שטעלן פיר מכות און יעדע מכה אויף אן אנדער ארט, אזוי אז ער זאל נישט קענען נישט גיין, נישט שטיין, נישט זיצן און נישט ליגן. פארשטייט זיך אז נאך אזאן ברוך הבא איז מיר אראפ א שטיין פון הארץ. שוין, ס'ערגסטע בין איך שוין איבערגעקומען. פונדעסטוועגן, פונדעסטוועגן. אַז כ'האָב מיך צעקושט מיט די קינדער, האָבן ביידע ווייבער אַוועקגעדרייט די קעפּ, כ'זאָל נישט זען ווי זיי ווישן זיך די טרערן. הקיצור הדבר, איבערגעלאָזט די שטוב מיט די ווייבער, מיטן וואַשן, מיטן רוימען, געכאַפּט אַ ריין העמד און געלאָפן אין מרחץ אַריין כאַפּן אַ שוויץ-באָד. און וואָס זאָל איך אייך שרייבן, מר. שלום-עליכם, ווען איר זעט, ווי אַזוי די כתרילעווקער באַלעבאַטים שוויצן און ליגן אויף די נאסע בענק און שמועסן פאליטיק. ווען איר זעהט מר. שלום עליכם ווי כתרילעווקער פאליטיקערס לייגן ארויף אויפן טיש דעם צאר ניקאליי מיט די ענגלישע מלכה מיט הוצאות נאקעט ווי די מאמע האט זיי געהאט, און מען לאזט נישט איבער אויף זיי קיין שטיקל טרוקענעם פאדעם. ווען איר זעהט מר. שלום עליכם ווי אזוי די כתרילעווקער אידן נעמען איין מאנדזשוריע און לייגן אוועק די יאפאנישע ארמעי אן איין שאס. און ווען איר זעהט ווי זיי רינגלען ארום די דארדענעלן און נעמען אין געפאנגענשאפט דעם גאנצן טערקישן פלאט מיט איין האנט. ווען איר זעהט דאס מר. שלום עליכם וואלט איר געהאט צו שרייבן און צו שרייבן אויף יארן ארויס. אויף יארן ארויס. און אז מיינע כתרילעווקער האבן מיך דערזעהן אין מרחץ זענען זיי מיך באפאלן ווי די היישעריקן. מנחם מענדל, וואס הערט זיך עפעס אין די וועלט? און מנחם מענדל, וואס הערט זיך עפעס אין יעהופּעץ? אלע האבן געוואלט וויסן מיט וואס א שטייגער פארנעמען זיך די יעהופּעצער בעלי בתים. זיי האבן געוואלט וויסן צו אחוץ אונטערצינדן, אנזעצן, פליטה מאכן און קארטן שפילן קענען זיי נאך עפעס. דערנאך איז אוועק א פרשה רוטשילד. כתרילעווקער אידן האבן געוואלט אז איך זאל זיי נאר זאגן אקוראט אויף וויפיל מען שאצט דעם רוטשילד. און ווער עס איז רייכער רוטשילד צו בראדסקי, און פארוואס רוטשילד איז יא א ציוניסט און בראדסקי נישט, און צו ס'איז אמת אז דער דאקטער הערצל וויל אפקויפן ביים טערק גאנץ ארץ ישראל און אפגעבן די אידן, און דער עיקר צו דער דאקטער הערצל איז נאר א דאקטער צו א באנקיר אויך, ווייל אויב נאר א דאקטער פון וואנען וועט ער נעמען אזויפיל געלט צו באצאלן די טערקן? נאך די סדרה איז אוועק געגאנגען א צווייטע סדרה, א סדרה דרייפוס, זיי האבן געוואלט וויסן פארוואס מ'האט דעם דרייפוס אראפגענומען די שליפעס און אים געמאכט פאר אויס קאפעלוש מאכער. זיי האבן געוואלט וויסן פארוואס מען נעמט אזא אידישן קאפיטאן וואס איז גאט און נשמה שולדיג און מען פארשיקט אים אויף אן אינזל ער זאל דארט ס'גאנצע לעבן זיצן אויף די העלענע. און ווער איז די העלענע? צו איז נישט אמאל די זעלבע העלענע די זעלבע די זעלבע גויע וואס נאפאלעאן איז אויך געזעסן? דארף האבן א קאפ פון א מיניסטער צו קענען ענטפערן אויף די אלע זאכן. מהר שלום עליכם, און אזוי ווי ס'איז היינט ערב פסח וויל איך נאך באווייזן בחיפזונ'דיג אייך צו שיקן א שיינעם דאנק פאר די עצה וואס איר האט מיר געגעבן איך זאל אוועקווארפן דאס מעקלעריי און ווערן א שדכן. הערט וואס כ'וועל אייך זאגן, שדכנות איז טאקע א שיינע בכבוד'דיגע אידישע פרנסה, אמת, כ'האב נאך דערווייל נישט אדורכגעפירט קיין איין שידוך, אבער גאט איז א פאטער, ס'דרייט זיך, יא, און אז ס'דרייט זיך, יא, וועט זיך אויסדרייען, וועט זיך אויסדרייען. די בעסטע סימן, כ'בין ערשט געווארן שדכן און איך קום שוין אין די בעסטע הייזער, אין די בעסטע הייזער וואו איך קום, איך שטעל מיר פאר אז איך בין מנחם מענדל פון יעהופּעץ, בעט מען מיך זיצן, און מען דערלאנגט מיר טיי מיט איינגעמאכטס, און מען שטעלט מיר פאר די כלה, און איך ווייז איר וואס איך קען און זי ווייזט מיר וואס זי קען, און אז די כלה געט מיר א קנאק אריין אפאר ווערטער פראנצויזיש, בין איך נישט פויל, איך קנאק איר צוריק אויף פראנצויזיש, למשל אז זי געט מיך א פרעג פארלעוו פראנסעי, ס'הייסט אויף אידיש וואס מאכט איר מיט געזונט? ענטפער איך איר, מערסי, באנזשור, געלויבט השם יתברך. אדער אז זי געט מיך א פרעג, קעסקע סע קעלקע שאס, דאס הייסט ווי זעהט איר אויס מיט פרנסה? ענטפער איך איר לא מעם שאס שערשע לע פאם, אז גאט וויל שיסט א בעזעם און שוין. נו, און אז די מחותנים האבן געזעהן אז מיט פראנצויזיש פיל איך מיך ווי א פיש אין וואסער, האבן זיי מיך געפרעגט צו איך וויל נישט אמאל הערן ווי אזוי די טאכטער זייערע שפילט אויפן פארטעפיאן. פארטעפיאן, פארטעפיאן, פארוואס נישט, מהיכי תיתי. און די כלה האט זיך מיר געגעבן א זעץ אוועק ביים פארטעפיאן מיט א ראזמאך, און געעפנט די בוך מיטן נאטן, און האט מיר געגעבן א שעכט אפ א שטיק שולמית, אז ס'האט מיך געריסן ביים הארץ. כ'האב נישט געוואוסט אויף וואס כ'זאל פריער רחמנות האבן, אויפן פארטעפיאן, צו אויף די שולמית, צו אויף מיר. ס'איז א נס וואס דער מחותן האט מיך אריינגעבעטן אין קאבינעט, האט זיך פארגעשטעלט מיטן יחוס, ביי מיר זאגט ער איז א משפחה סאמע שמן זית, אין מיין משפחה האט ער געזאגט וועט איר נישט געפינען קיין איין בעל מלאכה, און ווער שמועסט א מענטש ביי יענעם, אך! חס ושלום! איר זאלט אפילו זאגט ער זוכן מיט לעכט וועט איר אין מיין גאנצע משפחה נישט געפינען קיין איין איינציגן מענטש, אלע גבירים אדירים. דור דורות. יעצט, מר שלום עליכם, זייט מוחל, אזוי ווי ס'איז ערב פסח האב איך נישט באוויזן צו ענדיגן דעם בריוו, אם ירצה השם דעם ערשטן טאג חול המועד וועל איך, וועל איך, היינט איז דער ערשטער טאג חול המועד, איר ווילט דאך אוודאי וויסן ווי עס איז מיר אדורך די ערשטע סדר נאכט, איז עס נישט געווען קיין סדר נאכט. חורבן ירושלים, תשעה באב, הערטס א מעשה, מען ווייסט נישט ווי אזוי דער הונט האט זיך אריינגעכאפט אין די קיך און אויפגעפרעסן דעם גאנצן חרוסת מיטן מרור מיטן גאנצן קלאפעגעצייג, די שוויגער האט געשיט פעך און שוועבל, פעך און שוועבל האט זי געשיט, שוין האט זי געזאגט, זאל היינט דער הונט אפרעכטן דעם סדר, זאל דער הונט פרעגן די פיר קשיות, היינט האט זי געשריגן וועל איך דעם אליהו הנביא נישט אריבערלאזן די שוועל פון אונזער שטוב. און מיר האט זי געגעבן א באפעל מנחם מענדל, היינט וועסטו נישט זאגן די הגדה, היינט וועט מען אנהייבן ביי די קניידלעך, און גיי ווייס אז די קניידלעך זענען אויך פארשווינדן געווארן, זעט אויס אז דער הונט איז נישט געווען קיין נאר. כ'בין געזעסן ביים טיש, כ'האב אנגעקוקט מיין משפחה, און כ'האב מיר געטראכט, אז אך און וויי איז צו דיר שלימזל'דיגער מלך, אך און וויי צו דיר מלכה, און אך און וויי צו די גאנצע מלוכה פון מיר אייער מנחם מענדל. איר האלט עפעס פון די אידישע בעל מלאכות? פונקט אזוי ווי איר. וואס לאכט ער? וואס לאכט ער? שוין, איך בין מיט אייך אינדערהיים. אוי, מיר דאך אליין אידן, הע? וועגן קיין שום איד טאר מען דאך נישט רעדן קיין שלעכטס, בפרט נאך וועגן א אידישע בעל מלאכה. און א אידישע בעל מלאכה, דאס איז עפעס אזוינס און אזעלכעס איינס אין דער וועלט, דאס קען מען ביי קיין שום פאלק נישט געפינען. יענע וואך זיץ איך ביי מיר אין ביורא, קומט אריין א איד בעטן ארבעט, פרעג איך אים וואס איז אייער ספעציאליטעט? זאגט ער שניידעריי, איך בין א שניידער. זאג איך, אז איר זענט א שניידער, פארוואס טראגט איר אליין א צעריסענעם מאנטל, א צעריסענעם פאלטן, פארוואס מאכט איר אים נישט צורעכט? זאגט דער איד, איך האב פיינט צו ארבעטן בחינם. זאג איך אים, זאג איך אים, נאט אייך א פונט און מאכט אייך צורעכט דעם פאלטן. דער איד טוט אויס דעם פאלטן, ער קוקט אים אן, זאגט ער, ניין, פאר אזאן ארבעט ווייניגער ווי פינף פונט נעם איך נישט. ער הערט אינגאנצן מיין מעשה, ער צו מיר קומט אריין א איד וועגן ארבעט, האט ער געדארפט אנקוקן דעם איד, א שוואכס, א קליינס, קוים וואס שטייט אויף די פיס, פרעג איך אים וואס איז אייער פאך, זאגט ער איך בין א פייערלעשער, פרעג איך אים איר ווילט זיין א פייערלעשער, אזא שוואך אידל, ווי אזוי העט איר האבן כח צו ראטעווען מענטשן, ווי אזוי העט איר האבן כח צו קריכן אויף לייטערס, זאגט ער לאכט נישט פון מיר, איך האב אמאל ארויסגעראטעוועט פון א שריפה א פרוי, איז זי געווען דריי מאל אזוי גרויס ווי איך. ווי אזוי האט ער דאס געמאכט? כ'בין זאגט ער געגאנגען אין דריי מאל. אבער דאס איז נאך גארנישט. ביי מיר איז געווען אזא מעשה, ס'איז מיר קאליע געווארן אין די וואנע אין באד צימער איז מיר קאליע געווארן דער קראן. יא יא. נו איז מיר איינגעפאלן צו נעמען א אידישן מעכאניק, א אידישן אינסטאלאטאר. כ'שטעל מיר פאר. נו שוין, האט ער געדארפט צו הערן און צו זען וואס איך האב מיט דעם מענטש געהאט. נו דערצייל, דערצייל טאקע. ניין, דאס איז נישט אויף איין פיס, דא מוז מען זיך אוועקזעצן און אפשפילן די גאנצע מעשה פון אנהויב ביז צום סוף. נו איך האב צייט. איר האט צייט? יא. אדרבה. נע. מ'זאל נישט קאנען רואיג ליינען א שטיקל צייטונג אדער די ראדיא אדער די טעלעפאן, געוואלד געשריגן כ'נישט מ'עט פארמאכן דאס און מ'עט פארמאכן דאס, זאל מיר קלינגען ביז מארגן מ'עט ליינען נייע קאאליציע מיניסטארן איז ער אריין איז ער ארויס איז ער ארויף איז ער אראפ איז ער ווידער אריין. איר קענט זיך שוין גיין באדן, כ'האב שוין צורעכט געמאכט דעם ברז, כ'האב שוין צורעכט געמאכט דעם קראן, איר ווילט געבן א קוק? א תימנ'ער איד האט זיך געגט מיטן ווייב מיט וועלכער האט געהאט אכצן קינדער. ס'איז נישט געווען קיין לייכט שטיקל ארבעט, כ'האב אויסגערייניגט די רערן, פארפעסטיגט די שרויפן, אריינגעגעבן צוויי נייע שפעקעלין גומעלעך, יעצט וועט עס האלטן אייזן. געהערט? אייזן, אייזנהאוער האט זיך דערשראקן. נע. אה. אריין? אריין. כ'בין שוין דא. אריין. הערסט, כ'האב דאך געמיינט אז מען קלאפט, פיין דאס ניסן זאלסטו אזוי געזונט זיין, נו וואס הערט זיך אדון אינסטעלאטער? וואס הערט זיך מיטן קראן? פערטיג? יא? ניין? שוין, איר קענט זיך שוין אריינגיין באדן. נו יא, נו פרעג איך אייך, האב איך אויף דעם געדארפט ווארטן אזוי לאנג? ווי לאנג? פיר וואכן. וואס? פיר וואכן זיץ איך און ווארט זאל מיך קענען גיין באדן. יא, פיר וואכן זיץ איך און ווארט איר זאלט קומען צורעכט מאכן אזא נארישקייט. דאס הייסט ביי אייך א נארישקייט? אויסגערייניגט די רערן, פארפעסטיגט די שרויפן, אריינגעגעבן צוויי נייע שפעקעלין גומעלעך. איר ווייסט וויפיל איך וואלט גענומען פאר אזא שטיקל ארבעט ביי אן אנדערן? דאס איז מיר גוט. איז וויפיל ווילט איר פון מיר? כ'ווייס, פון אייך פארן אויסרייניגן די רערן וועל איך אייך נישט רעכענען, שוין. בלויז פארן פארפעסטיגן די שרויפן, פאר די צוויי נייע שפעקעלין גומעלעך, פאר די צייט און פאר די ארבעט. דאס איז גוט, כ'האב מיר דא געקויפט מאפע. איז וויפיל דארף איך אייך געבן פאר די גאנצע חתונה ארום און ארום? כ'ווייס וויפיל איר פארשטייט. וואס הייסט וויפיל איך פארשטיי? וואס האט איר מורא צו זאגן? שעמט אייך נישט! שעמט אייך נישט! זאגט איר וואס קומט אייך, מ'עט זיך דאך נישט האנדלען, מ'עט דאך נישט גיין צוליב דעם צום רב, הע? צו וואס דארף עפעס גיין צו א רב? צו א רב? איך האב מיין ארבעט געמאכט אזוי אז איך וועל שוין ביי אייך אזוי שנעל נישט פארדינען. אזוי שלעכט? נע, פארקערט, אזוי גוט, דער קראן העט דאך לענגער אויסהאלטן ווי איך וועל לעבן. אה, נישט מער ווי א צוויי דריי וואכן, ס'גוט ס'גוט. שיינע חכמות, הלוואי זאל איך אזוי לאנג הנאה האבן פון דעם געלט וואס איר העט מיר באצאלן, ווילאנג איר העט הנאה האבן פון אייער באדעצימער. עס איז מיר גוט. זעה איך איך וועל מיך שוין מארגן ווידער נישט האבן וואו צו באדן. אליין? ניין. וויפיל קלערט איר מיר דאס אזוי צו געבן? וויפיל קלערט איר דאס אזוי צו נעמען? ווייס, כ'בין דאך ביי אייך ס'ערשטע מאהל, מ'זאל זיך נישט דארפן דינגען, העט איר מיר געבן וויפיל איר פארשטייט. ניין. דאס איז שוין אביסעלע צופיל. וואס צופיל? צופיל צייט פארנעמט מען מיט אזא נארישן חשבון. שוין, פאר די צייט וועל איך אייך נישט רעכענען, שוין. הערט, כ'וויל דאך מיך גיין באדן, כ'האב נישט קיין צייט. רעכנט יא, רעכנט נישט, ס'איז אייער צייט, ס'איז אייער ארבעט, דארפט איר מיר זאגן, פאר די ארבעט קומט מיר אזויפיל און אזויפיל און. וויפיל, וויפיל? זאג איך אייך, אזויפיל און אזויפיל, אה, אז איר וועט אזוי זאגן וועט מען וויסן וויפיל איר ווילט און וויפיל איך געב. אזוי רעדן אידן, אזוי רעדן סוחרים. מענטשליך? נו, איך זאג דען אנדערש? אה, איז וויפיל דארף איך אייך געבן? וויפיל איר פארשטייט. וואס האט איר מורא צו זאגן? וואס האט איר מורא צו זאגן? וואס האט איר מורא צו זאגן? איר האט מורא זיך ארויסכאפן צו ווייניג? קענט איר נישט מיר? כ'וועל אייך נישט געבן מער וויפיל ס'קומט. וויפיל קומט? וויפיל ס'קומט? וויפיל מ'צאלט? ס'האט מיר שוין איינער אמאל צורעכט געמאכט דעם זעלבן קראם. וויפיל האט ער באצאלט יענעם? אה, חכם, וויפיל ער האט געוואלט. וויפיל האט ער געוואלט? און וואס האט פארטראפן דער חשבון? מ'עט דאך נישט נעמען מער וויפיל ס'קומט. וויפיל האט פארטראפן דער חשבון? נו, דאס דארפט איר דאך בעסער וויסן פון מיר. אבער איך וויל דאך נישט פון אייך נעמען אזויפיל. וויפיל ווילט איר פון מיר? נו, האב איך דאך אייך געזאגט. וויפיל? וויפיל איר פארשטייט. אוי, וויי מיר, איך וועל דא נישט ארויסקריכן. טוט מיר נישט קיין טובות, טוט מיר נישט קיין טובות. דארף נישט קיין טובות, וויפיל נעמט איר ביי אן אנדערן פאר צורעכט מאכן אזא אזא קליינעם קראם? דאס הייסט פאר אייך א קליינע קראם? וויפיל נעמט איר פאר צורעכט מאכן א גרויסן קראם? א קישקע פון די פייערלעשער, א שלאך, אזא גרויסן קראם? אה, ער איז נישט אזוי גרויס, בערך כ'ווייס א קראם וויפיל קען האבן צוויי צאל. וויפיל נעמט ער פאר א קראם פון צוויי צאל? און אפשר האט ער דריי צאל. כ'האב נישט געמאסטן, כ'גיי גיין מעסטן. ווי גייט ער מעסטן? וואס גייט ער מעסטן? כ'וויל דאך מיך גיין באדן, וואס גייט ער מיר יעצט מעסטן? וואס שרייט ער אזוי? ער שרייט, ער שרייט, איך ארבעט און ער שרייט. יעצט גייט ער מיר הערשט מעסטן. וועל איך נישט מעסטן, אומגעמאסטן גלייבט מיר האט גוטע דריי צאל. הערט, וועגן מיר קען ער האבן טויזנט צאל. וואס רעדט ער? טויזנט צאל? ווי האט איר געזען א קראם פון טויזנט צאל? א מיטעלע קראם קען האבן צוויי, דריי, פינף, או, א געוואלד! נו ס'גוט, ס'וואקסט ביי איינעם, ס'ווערט וואס אמאל גרעסער, איך וועל היינט נישט פארטיג ווערן, וואס איז מיר א נפקא מינה וויפיל ער האט? וויפיל נעמט ער פאר רעפערירן א קראם? וויפיל נעמט ער פאר א קראם צווישן צוויי און דריי, דריי און פיר, זעקס און אכט, אכט און צען, ס'מוז דאך האבן א פרייז, וויפיל צאלט מען? פאר רעפערירן? וואס דען פארקויפן? כ'גיי דען ביי אייך קויפן, ס'איז דאך מיין קראם. היינו די פראגן וואס ער שטעלט מיר דא, היינו די קשיות, זאלסט אזוי געזונט זיין, רעפערירן, מאניקירן, אנדולירן, איר האט דאך רעפערירט, פרעג איך אייך, וויפיל צאלט מען פאר רעפערירן א קראם? נע, דאס ווענדט זיך. וואס ווענדט זיך? ווייל עס זענען דא קליענטן וואס שאצן אן יענעמ'ס ארבעט, און ס'איז דא קליענטן חזירים, קארגע סקנערעס, וואס ליגן אויפן פיאסטער ווי א הונט אויפן ביין. וויפיל צאלט איינער וואס איז נישט קיין קארגע, וואס איז נישט קיין סקנער, וואס ס'ליגט נישט אויפן הונט ווי א פיאסטער, וואס ס'ליגט נישט אויפן פיאסטער ווי א הונט, וואס האט ער מיר אריינגעדרייט א הונט אין דעם געשעפט אריין? וואס רעדט ער מיר וועגן הינט? וואס טוט זיך דא הינט? איר האט מיר צורעכט געמאכט א הונט, איר זעט דא ביי מיר הינט, קעץ, היינו די קשיות זאלסטו אזוי געזונט זיין וואס דא טוט זיך. וואס ווילט איר? סתם אייוון, כ'פרעג אייך זאלט איר מיר ענטפערן, וויפיל צאלט מען פאר צורעכט מאכן א הינטל? האט מיך צודרייט, כ'ווייס שוין אליין אויך נישט וואס רעדט, כ'ווייס נישט וואס טוט זיך מיט מיר. וויפיל צאלט איינער וואס איז נישט קיין חזיר? אז ר'עט מיר באצאלן וועל איך וויסן. אדון אינסטעלאטע, אדון אינסטעלאטע, איך ווארן אייך מיט גוטן, איך ווארן אייך מיט גוטן, איך האב אייזערנע נערוון! מיך וועט ער נישט ארויספירן פון די כלים! ביי מיר וועט ער גארנישט ארויסקריגן! איי וויי וויי, ווער וויל ארויסקריגן, ארויסקריגן, אדרבה מאכט איר אליין א חשבון, גלייכט עס, כ'ווייס אן אנדער ארבעט. נו היינו מיינע געשעפטן זאלסט אזוי געזונט זיין, אן אומגליק געוועזן זאלסט אזוי געזונט זיין מיט א קראם, וואס וואלט מיך געארט ווען איך באד מיך נישט נאך א גאנץ יאר, נו? ער האט געמאכט זאל איך מאכן חשבון איך זאל פארגלייכן, צו וואס זאל איך פארגלייכן? איך ווען ווייס. פארגלייכן? ווער פארגלייכן? פארגלייכן? פארגלייכן. פארגלייכן, כ'על דאך מיט אייך נישט ארויסקריגן. ראזירן איז גוט, לאמיר גלייכן צו ראזירן. יא. וויפיל צאלט איר פאר ראזירן? איך ראזיר מיך אליין. שוין, כ'האב שוין נישט צו וואס צו פארגלייכן, אויס חשבון. נו, מאכט דעם חשבון אויף אייער בארד. מיין בארד איז מיין בארד, איר זעט מיין בארד? איך ראזיר מיך פאר א פריזיר. דער פריזיר גיט איר ארבעט און גיט איר צייט און גיט נאך צו א סערוועטל, ער גיט צו זייף, ער גיט צו פודער, ער גיט אדע קאלאן, כ'ווייס וואס ער גיט אלץ. נו, נו. און פאר דעם אלעם צוזאמען נעמט ער וויפיל? צוואנציג פיאסטער? דרייסיג פיאסטער? פערציג פיאסטער איז שוין א געוואלד. וויפיל דארף קאסטן צורעכט מאכן א ברעז? וויפיל דארף קאסטן רעפארירן א קראם? צוויי מאל ראזירן, דריי מאל ראזירן, וויפיל? אבער וואס גייט איר גלייכן ראזירן צו רעפארירן? וואס איז ראזירן? א קראץ מיט א שניט מיט ווע ג ג אוי, שעמען זאלט איר אייך אריינווארפן אין הויז אריין! שעמען זאלט איר אייך אריינווארפן אין הויז אריין! א בעל מלאכה זאל אזוי רעדן וועגן א צווייטן, הע? יענעמס ארבעט איז גארנישט נאר זיינס איז, יענעמס מאכט ער אוועק מיט א האנט, שעמען זאלט איר אייך! צו דאס איז דאך די גאנצע מעשה, ראזירן איז גארנישט, יא? ס'ווענדט זיך וואס פאר א בארד א פריזיר קריגט אין האנט אריין, איר זעט מיין בארד, דאס איז דאך א בערשטל. דאס איז דאך א ריבארדן, יעדער פריזיר נעמט זיך אונטער מיך צו ראזירן, מיין פריזיר ראזירט מיך שוין אפאר יאהר גייט עס ביי אים אזוי לייכט, איידער ער גייט מיך ראזירן מוז ער מיר דערציילן מעשות וועגן שטייעראמט, די האר זאלן זיך מיר אויפשטעלן פאר שרעק. און נישט קענען גארנישט טוען. יא, אבער עס יענעמס קומט, ארבעט איז גארנישט. אבער עס קומט אלץ נישט צו מיין ארבעט. מיין ארבעט קאסט געזונט און פאר דעם דארף מען באצאלן. אבער ווער זאגט דען אז נישט? אויב ביי מיר ווען ס'הערט א פרעמדער מענטש וואלט ער דאך געמיינט איך וויל נישט באצאלן, אבער וויפיל? וויפיל? ס'גייט אריין אין א שפייז קרעמל זאגט דאך אייך דער סוחר דעם פרייז. איר זענט דאך א סוחר דארפט איר זאגן דעם פרייז. אבער כ'וויל דאך אייך נישט באליידיגן, כ'על אייך דאס געבן עפעס ווי א שנארער ווי א פענטאק, צען פיאסטער, צוואנציג פיאסטער, א האלבן פונט. נו געט מער, געט וויפיל? מער. וויפיל? א פונט? הונדערט? טויזנט? טויזנט, טויזנט, איך נעם טויזנט פונט פאר צורעכט מאכן א קראם, וואס בין איך עפעס א באנדיט, א מערדער? כ'האב טאקע אריינגעגעבן צוויי נייע שפעקעלין-גומעלעך. אוי, מיט די שפעקעלין-גומעלעך העט ער מיך אינגאנצן אוועקלייגן, אבער פארן אויסרייניגן די רערן העט ער מיר שוין יעצט נישט רעכענען, ניין? דאס מאל וועל איך שוין יא רעכענען, כ'שטיי שוין דא ביי אייך איבער א שעה צייט. טא ווער בעט אייך? איך ערלעדיג גרעסערע געשעפטן אויף איין פיס, אזוי, אחת, שתיים, אה, איינס, צוויי, אה, הערט, הערט, אה. הערט וואס איך וועל אייך זאגן, ס'זאל נישט זיין קיין גרויס גערעדע. נו? איר זאלט נישט זאגן אז כ'רייס פון אייך אראפ די הויט, יא. גיט אהער די האנט, יא. העט איר מיר געבן וויפיל איר פארשטייט. לאזט אפ די האנט, לאזט אפ די האנט, איך מאך פאר א קאליקע, לאזט אפ די האנט, לאזט אפ די האנט, נו, האט מען געמאכט א תל, נו? כ'דארף שוין דא אויך צוויי שפעקעלין גומעלעך, נו? איר ווילט מיך שאנטאזשירן? וואס רעדט איר? איר ווילט מיך שאנטאזשירן? איך וועל אייך זאגן איין זאך און איר זאגט צי איך בין גערעכט, א מענטש וואס האט קיין מזל נישט מוז אים זיין זייער שלעכט. אין פרעמדע לענדער פארן מיר, גליקן דארטן זוכן, אבער עס העלפט נישט ווען שלימזל הויבט איר אן נאכצוקריכן. אוי וויי שלימזל, אוי וויי שלימזל, דו קענסט זיך גארנישט העלפן ווען דו האסט קיין מזל, קענסט נישט אנטלויפן, קיין גליק נישט קויפן, ווען דאס שלימזל יאגט דיר שטענדיג נאך. מיינער א פריינט האט געהאט א שלעכטע ווייב, איז זי פון אים אוועק. זיין שמחה איז געוועזן גרויס, צו די צרה איז שוין אן עק. א וואך שפעטער טרעף איך אים, א סוף שוין צו זיין גליק. זיין ווייבל האט חרטה געקריגן און האט זיך אומגעקערט צוריק. דאס הייסט שלימזל, אוי וויי שלימזל, ער קען זיך גארנישט העלפן, ער האט קיין מזל, קען נישט אנטלויפן, קיין גליק נישט קויפן, ווייל דאס שלימזל יאגט אים שטענדיג נאך. אדער צום ביישפיל דער א גרויסער ארעמאן וואס נאר דעם הונגער פילט, פארן לעצטן געלט קויפט ער א צעטל אויף דער לאטערי ער שפילט. דער רייכער, כאטש ער האט אסאך, געווינט און האט נאך מער. און דער ארעמאן, כאטש שטארק ער וויל, ביי דעם דלות נעבעך בלייבט ער, ווייל ער האט שלימזל, אוי וויי שלימזל, ער קען זיך גארנישט העלפן, ער האט קיין מזל, קען נישט אנטלויפן, קיין גליק נישט קויפן, ווען דאס שלימזל יאגט אים שטענדיג נאך. א בחור האט א שידוך געטון, ס'זאל אויסגערעדט נישט זיין, א כלה א מיאוסע און א קליינע, נאר מיט א גרויסן נדן, פאר דער חופה וואס איז געשען, נישט געדאכט פאר קיין שום אידן. די כלה איז פון אים אנטלאפן, און ביים נדן איז ער נאר פארבליבן. דאס הייסט. מזל, אט דאס הייסט מזל, ער דארף זיך גארנישט זארגן, ווייל ער האט מזל, דארף נישט אנטלויפן, זיין גליק נישט קויפן, ווייל דאס מזל יאגט אים שטענדיג נאך. אוי האט ער מזל, אוי האט ער מזל, ער דארף זיך גארנישט זארגן, ווייל ער האט מזל, דארף נישט אנטלויפן, זיין גליק נישט קויפן, ווייל דאס מזל יאגט אים שטענדיג נאך. דאס איז מיין פאמיליען אלבום. איין מינוט, לאמיר געבן א קוק אריין אין די צייטונג. איין מינוט. סועץ. אריבערגעשאסן. אהערגעשאסן. אהינגעשאסן. ארויפגעשאסן. אראפגעשאסן. חזרו בשלום. אלטע זאכן. די איינציגע נייעס וואס איז היינט דא אין די צייטונג איז די דאטע. די דאטע. די דאטע. אוי, אן אומגליק. אוי, היינט איז דאך מיין יום הולדת. האב איך א זכרון. מיין געבורטסטאג. האב איך א זכרון. היינט איז מיין יום הולדת. זאל דאס עמיצער געדענקען. זאל זיך דאס עמיצער דערמאנען אז ס'דרייט זיך ארום א לעבעדיגער טאטע אויף די וועלט. קיינער נישט. נישט קיין ווארט, נישט קיין טעלעגראמע, נישט קיין בלימעלע, גארנישט. אינגאנצן אזוי ווי כ'וואלט געווען א שטיין. אפילו צו א שטיין קומט דאך אויך אמאל צו א הונט אויפהייבן א פיסל. אפילו דאס פארגעניגן האב איך אויך נישט. מענטשן האבן מזל מענטשן. זאג עס קעגן מיינעם א חבר מיינער, מ'איז צוזאמען אין איין מושב זקנים, ער איז א קנאפע אכציגער האט דעי האט דעי איד קינדער. די אייניקלעך, ברילאנטן, דאס נחת וואס ער האט פון זיי דערלעבט, שוין פופצן יאר ווי ער איז אין מושב זקנים, דעם כבוד וואס די קינדער טוען אים אן, דאס זעט מען גארנישט. אלע ראש השנה ווינטשן זיי אים א גוט געזונט יאר, טעלעפאניש, טעלעפאניש, קינדער, און איך האב אויך קינדער, ווי איך האב זיי דא אויך, דא האב איך זיי, מיין פאמיליע פאטאגראפיע, מיינע קינדער. אכט שטיק. אכט? ניין. נישט ניין, נאר יא. כ'ווייס נישט ווי אנדערע טאטעס, נאר איך זאג לויט מיין נארישן שכל אז קינדער טארן נישט פארגעסן קיין טאטן. וואס זאגט איר? לויט אייער נארישן שכל? איין קלייניקייט? ניין קינדער? ניין? ניין. נישט ניין, נאר צען. איין מינוט, כ'נאר געבן. צוויי, פיר, פינף, זעקס, זיבן, אכט, ניין, צען, 11, 11, 11, א גאנצע פוסבאל מאנשאפט האב איך דא. דער קליינער יונג וואס שטייט דא אן די רעכטע זייט, אלעמאל געווען אזא קליינס און א פרייליכס, כ'האב אים ליב געהאט ס'לעבן. ביזן היינטיגן טאג קען ער מיר נישט ארויס פון קאפ. ער האט געהייסן, ווי האט ער געהייסן? ווי האט ער געהייסן? עפעס א נאמען מיט אן אלף. אברעמעלע? ניין. אהרעלע? אויך נישט. כ'ווייס שוין. פיניע. פיניע. אוי פיניע, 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 שוין 32 יאר ווי כ'האב דיך נישט געזעהן, פיניע. 32 יאר ווי כ'קוק דיך אזוי אן אויף די פאטאגראפיע פיניע איך מוז דיר זאגן ביסט א מלאך יעצט האסט דיך גארנישט געענדערט עס הייסט פיניע האסטו געהאט א מאמע נישט קיין אידישע מאמע אבער ס'איז געווען אויף וואס צו קוקן. א קייזערין, זי האט געמוזט זיצן אויף דריי בענקלעך, אזוי שיין איז זי געווען, אזא שיינהייט קען מען גארנישט פארגעסן ס'גאנצע לעבן, זי האט געהייסן, ווי האט זי געהייסן, ווי האט זי געהייסן, עפעס א נאמען מיט א בלום, מיט א בלום, גלאדיאלא, ניין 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 נישט גלאדיאלא, טוליפאנאווסקאיא. כ'ווייס שוין. סקלעראזע. נא וואס רעד איך? וואס רעד איך? וואס רעד איך? ס'האט געהייסן טאמארא, טאמארא. א שאד כ'האב זי דא נישט אויף די פאטאגראפיע, די טאמארא האט דאך מיר געראטעוועט ס'לעבן, די טאמארא. דאס איז געווען ווען ס'איז געווען, דאס איז געווען אין יארע 1939. דעמאלטס בין איך אנטלאפן פון ווארשע קיין ביאליסטאק, בין אנטלאפן פון די פון די דייטשן צו די רוסן, כ'געדענק דערמאן מיך אז אין ביאליסטאק האב איך ס'ערשטע מאל אין מיין לעבן געגעסן א רוסישן בארשט, בין איך געלאפן פון ביאליסטאק ביז לעמבערג. פֿון לעמבערג ביז טאַשקענט, טאַשקענט, מלחמה, הונגער, דעמאָלט האָט מיר די טאַמאַרע געראַטעוועט ס'לעבן, זי האָט געאַרבעט אין אַ סטאָלאָווע. אין רוסלאנד א סטאלאווע דאס איז אזא רעסטוראנט ווי מען געט נישט צו עסן. מיר האט זי יא געגעבן, זי האט מיר געראטעוועט ס'לעבן, ס'הייסט איך האב מיט די טאמארע געקענט אויסלעבן אלע מיינע יארן נאר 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 כ'קען מיך נישט דערמאנען ווי אזוי צווישן אונז ביידע האט זיך עפעס אריינגעקריגן א דריטע ווערע. זי געדענק איך יא ווי זי הייסט, ווערע, האט די ווערע געהאט א כח, מילא די טאמארע איז דאך געווען שיין, נאר ווערע איז געווען פראדוקטיוו, ס'ערשטע יאר האט זי מיר געגעבן מיין קינד, צווייטע יאר האט זי געמאכט די נארמע אויף 100%, באלד א צווילינג, כ'האב שוין מורא געקריגן, רוסלאנד, איך ווייס, אויף איר האט מען געזאגט זי איז פראדוקטיוו, און מיך האט מען נאר געפרעגט ווען איך ארבעט. און דעמאלטס פיניעלע ביסטו געבוירן געווארן הערסט? טאמארא ווערע, שיס מיך, כ'קען מיך נישט דערמאנען ווער פון זיי ביידע ס'איז געווען דיין מאמע. וואס זאל איך מיר צוברעכן אין קאפ ווער ס'איז געווען דיין מאמע אז כ'בין נישט זיכער צו איך בין דיין טאטע. זע דערמאן מיך פאר דער רעפאטריאציע, ווי הייסט עס, ווי הייסט עס מען פארט אהיים, רעפאטריאציע. איז מיר די ווערע געווארן טויט קראנק, איינמאל רופט זי מיך צו צום בעט און זאגט צו מיר, סעמיאן מאסעיעוויטש, דעמאלטס האב איך געהייסן סעמיאן מאסעיעוויטש, איך דערמאן מיך לאך איך, אבער ס'איז נישט קיין געלעכטער, זי רופט מיך צו צום בעט און זאגט צו מיר, סעמיאן מאסעיעוויטש, איידער איך גיי שטארבן וויל איך דיר דערציילן א סוד, זאלסטו וויסן אז איינס פון אונזערע קינדער איז נישט פון דיר. כ'האב זי געבעטן, ווערע, זאג מיר כאטש וועלכעס, האט זי צוגעמאכט די אויגן און געזאגט, טרעף. און איז געשטארבן. זייט דעמאלטס האב איך א חשד אז איין קינד פון דעם צווילינג איז נישט מיינס. איי וויי, איך דערמאן מיך, דערמאן מיך צייטן, איך דערמאן מיך צייטן, דעמאלטס בין איך אהיימגעפארן פון רוסלאנד קיין פוילן. האב איך נאכאמאל חתונה געהאט מיט שיינדל'ען, שיינדל האט זי געהייסן, שיינדל, פון די שיינדל האב איך געהאט, האט זי מיר געגעבן א קינד, דאס איז דער יענקל, ניין, דאס איז דער חנה'לע, ווער איז די חנה'לע ווייטער? פון וועמען האב איך געהאט די חנה'לע, ס'האט זיך מיר שוין אלעס אויסגעמישט, באלד איין מינוט, באלד, לאמיר נאר גיין צוריק, באלד, כ'על מיך באלד דערמאנען, פון די, פון די, פון דעם פיניען האב איך געהאט די טאמארען, יא, און וואס רעד איך? פון טאמארען און מיט ווערען האב איך געהאט פיניען, פיניען און נאך צוויי, צו נאך דריי, לאמיר זאגן צוויי, איינס שטעלטס אוועק אין א זייט, יא, וועמען נאך האב איך דא? חזקל, וועלוול, זלמן, טוביה, די פיר האב איך פון שיינדלע. צוויי פון מיר און צוויי פון איר, פון איר ערשטן מאן. און ווען איר ערשטער מאן איז צוריקגעקומען פון רוסלאנד קיין פוילן, איז זי צוריקגעגאנגען צו אים און די קינדער האט זי איבערגעלאזט מיר. איז וויפיל קינדער האב איך שוין? אה? אכט, יא? איינס האט מען אוועקגעשטעלט אין א זייט, ווי לאנג גייט עס אזוי שטיין דארט? יא, איז ניין, יא, חנה'לע, צען. און די צען קינדער האבן געשריגן אז זיי ווילן א מאמע. האב איך געזוכט און געפונען א גאלדענע מאמע, מיט איר בין איך דא טאקע אהערגעקומען קיין ישראל מיט צוואנציג יאהר צוריק, און מיט איר האב איך דא חתונה געהאט טאקע אזוי כדת משה וישראל מיט חופה און מיט קידושין, מילא עס ווייסט דאך ביז דער אבערנאט איז ארויסגעקראכן פון מיינע ווייבער ביז זיי האבן געמאכט מיינע ממזרים פאר קינדער און פון די קינדער אידן, איז מיר דערווייל ארויסגעשפרינגען חיים דא. אוי, איך זעה דאך דא נאך עמיצן, ווער איז ער ווייטער? עפעס א פארזעעניש, וואס טוט ער דא? עפעס א פנים פון א פארברעכער, ווי קומט ער צו די? כ'ווייס שוין, כ'שעם מיך צו זאגן, דאס בין איך דאך אליין, מיט 32 יאר צוריק אליין. כ'גיי אויף די פאסט. כ'גיי מיר אליין שיקן א טעלעגראמע, כ'גיי מיר אליין ווינטשן עד מאה ועשרים, נישט נאר מיר, מיר און פאר אייך און פאר גאנץ כל ישראל, מען זאל זיך טאקע נאר דערלעבן צו זעהן אין פריידן, אמן. ר' משה, ר' משה, ווי לויפט איר? ווארט א מינוט. וואס איז? וואס מושה'ט איר אזוי? שטייט נאר. איר האט צייט א מינוט? וואס איז דען? כ'וויל מיט אייך רעדן א האלבע שעה. אבער אז איך וויל נישט מיט אייך רעדן. אבער פרעגן מעג איך אייך עפעס? פרעגן איז עפעס אנדערש, מילא, פרעגט. איר זענט מיין שכן צו נישט? יא. עס איז היינט ערב יום כיפור צו נישט? יא. ס'פאסט נישט פאר מענטשן. אזוי. צוויי שכנים יא. אונטער איין דאך, מ'דארף זיך איבערבעטן און איינעם דעם אנדערן מוחל זיין. איז וואס ווילט איר? אז דערפאר וואס איר בארעדט מיך פאר א שטאט מיט מענטשן זאל איך אייך געבן א קוש אין פיסקל אריין? אזוי איז גוט. איר האט גאר צו מיר א טענה? און אז איר לאזט לויפן אייער צונג און דערציילט יעדן צווייטן מענטש אז איך בין דער גרעסטער שווינדלער וואס איר האט אמאל געזען אין לעבן, און אז איר האט נאך איין צאל אין מויל בין איך דאך א צדיק. פון דעסטוועגן היינט, ערב יום כיפור, יום הדין, סלח לנו, דארף מען זיך איבערבעטן און איינעם דעם אנדערן מוחל זיין. ע, וואס אמת איז אמת, יום כיפור איז א הייליגע טאג, מלאכים ציטערן, אבער איר ציטערט אויך, הע? איר מעגט ציטערן. פארוואס? פארוואס? פאר אייערע זינד פון א גאנץ יאר. איר הערט? זענט איר ווערט מען זאל אייך אזוי אריינצימבלען אז איר זאלט נישט קענען זיצן אויפן ונתנה תוקף. כאפט איר זיך אן אין מיר אז איך האב אייך בארעדט? ווען האב איך געזאגט אז איר זענט א שווינדלער? כ'האב נאר געזאגט אז מיט זעקס חדשים צוריק האט איר זיך ביי מיר געבארגט א רעגן מאנטל, און ביזן היינטיגן טאג האט איר מיר אים נאכנישט אפגעגעבן. און וואס נאך האט איר געזאגט? גארנישט, כ'האב נאר צוגעגעבן איין ווארט. אז? אז טאמער וועט איר נאכאמאל אריינקומען צו מיר עפעס בארגן ווארף איך אייך אראפ פון אלע טרעפ. אבער וועמען האב איך געזאגט אז איר זענט א שווינדלער? דאס דארף מען ערשט צו זאגן? ווער ווייסט עס נישט? א שאד איר הערט ווען ס'איז נישט היינט ערב יום כיפור. און ווען מען דארף זיך נישט איבערבעטן ווייל עס פאסט נישט פאר א מענטשן, ווייל עס פאסט נישט פאר א גאנץ הויז מיט שכנים. ני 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 ני. שפיי איך אייך אן א פול פנים. שעמען מעגט איר אייך אין אייער ווייטן האלז אריין, ערב יום כיפור זאל א איד שפייען? שפייען זאלט איר מיט די ציין און נישט ערב יום כיפור נאר א גאנץ יאר. ע. איך האב ביי אים געבארגט א רעגן מאנטל און איך האב אים נישט צוריק געגעבן, פארוואס געדענקט איר נישט פארוואס איך האב אייך נישט צוריק געגעבן? כ'געדענק טאקע נישט. ער געדענקט נישט. און אז איר האט ביי מיר געבארגט א וואליזע געדענקט איר יא? די אלטע וואליזע? אוודאי, יעצט איז עס שוין אלט, אבער ווען איך האב זי אייך געבארגט מיט דריי יאהר צוריק איז זי נאך געווען ניי. דאס איז געווען א נייע וואליזע? אוודאי. איר וואלט מיר געבארגט א נייע וואליזע? פארוואס נישט? אזא לייכטע האנט האט איר? די גאנצע שטאט ווייסט אז איר האט הענט דארף מען זי נאר צושיקן צו א כירורג. אן אלטע צוקנייטשטע אויסגעריבענע וואליזע. אז ווען ער האט זי מיר אריינגעשיקט האב איך דאך נישט געוואוסט צו דאס איז א וואליזע צו דאס איז א פרוי. אוי אוי געוואלד געוואלד! ווייניג וואס איר בארעדט מיך אז איך בין א ליגנער, האט איר נאך א חוצפה מיר נאך צו זאגן אין די אויגן אריין אז מיין שיינע פרוי זעהט אויס ווי אן אלטע צעקנייטשטע וואליזע. זי איז מיין פרוי און מיר געפעלט זי. און מיר נישט. ניין! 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 טא פארוואס קוקט איר אלע נאכט? איר? יא, אריין אין פענסטער צו מיין שלאף-צימער. איר? יא, איר ווילט זען ווי מיין פרוי טוט זיך אויס? איך קוק אריין צו אייך אין פענסטער? יא. וואס האב איך דארט צו זען? ווי א פרוי ראזירט זיך די פיס? אוי געוואלד, געוואלד, טאר זי נישט, עס איז אירע פיס! אבער מיין מאשינקע! א חוצפה דאס האט זיך! מען בארגט א מענטש א ראזיר מאשינקע זאל ער פארגעסן אפצוגעבן? איך האב אייך געדארפט אפצוגעבן די ראזיר מאשינקע? איר האט עס מיר דאך געגעבן א מתנה ווייל איך האב אייך צורעכט געמאכט דעם ראדיא. ווייסט וויי וויי, מען קען דאך ביי אייך פלאצן. ערב יום כיפור זאל א איד זאגן אזוי ליגנט? ווי אזוי האב איך אייך געקענט געבן די מאשינקע א מתנה אז זי איז דאך גארנישט געווען מיין? כ'האב זי געבארגט ביי מיין איידעם און ער רייסט מיר יעצט אראפ דעם קאפ כ'זאל אים אפגעבן די מאשינקע ווייל ער אליין האט זי אויך געבארגט אין א געשעפט אויף איין טאג. נאר אויסצופרובירן, האב איך אים געגעבן די מאשינקע א מתנה. מיין ליבער שכן, הערט וואס איך זאג אייך, און דאס וועט אייך זאגן יעדער וואס קען אייך, אז. אז ס'איז טאקע שווער אויף אייך צו גלויבן, אז. אז איר האט אין אייער לעבן שוין עמיצן געגעבן א מתנה, נאר אז איר צווינגט מיר שווערן ערב יום כיפור, וועל איך שווערן. נו. פארוואס זאל זיך אייך אזוי דרייען דער קאפ, וואס? ווי איר דרייט מיר די צונג? זאגט נאר, זאגט נאר, זאגט נאר, שווערט אויף א קאפ, שווערט אויף א געזונט. נו גוט, וועל איך שווערן אויף מיין געזונט. פארוואס זאל איך נאך אויף מיינע געזונטע הענט קענען אייך טראגן אן איבערגעפארענעם אין שפיטאל אריין? וואס וואס? ווי איר האט מיר געגעבן די מאשינקע א מתנה, און איך וועל אייך באלד דערמאנען ווי אזוי. נו גוט, אדרבה, דערמאן, דערמאן. איר געדענקט אז ביי אייך איז קאליע געווארן דער ראדיא? לאמיר זאגן. איר געדענקט אז איך האב אייך געזאגט אז מען דארף קויפן צוויי נייע לאמפן? לאמיר זאגן. איר געדענקט אז איך האב אויסגעלייגט דאס געלט פאר די לאמפן? לאמיר זאגן. ניין ניין, דאס זאגט איר, לאמיר זאגן. איך געדענק נישט. זעהט, אז ס'קומט צו געלט געדענקט איר נישט. וואס געדענקט איר יא? איך געדענק אז איך האב אייך געוואלט געבן געלט פאר די לאמפן, האט איר געזאגט ווארט צו, איך העל שוין אויסלייגן. ני ני ני, זעהט איר שוין, הא? איך האב אייך געכאפט! וואס האט איר געכאפט? און ווער איז א ליגנער? טראכט נישט, ווארט צו, לאז, ווארט, לאז רעדן א מינוט, ווארט צו. און פאר דעם וואס איר האט געוואלט אויסלייגן געלט פאר די לומפן האט ער מיך געבעטן זאל אייך טוען א טובה, זאל אייך בארגן די ראזיר מאשינקע, האב איך זי אייך געבארגט. יא, אבער פאר די לומפן האב איך באצאלט. איר האט מיר געקויפט נייע לומפן, איר האט מיר אריינגעדרייט צוויי אלטע לעמפלעך, און נישט פון קיין ראדיא, נאר וואס איר האט ארויסגעדרייט פון קינדער צימער, איר שווינדלער וואס איר זענט. איך וועל אייך דא גיבן באלד א. די בארד לאזט אפ. גיב אייך דא באלד א. לאזט אפ די בארד. גיב אייך דא באלד א. די בארד לאזט אפ. איר שווינדלער וואס איר זענט. וואס? ציט שוין צוריק דאס ווארט שווינדלער! ווען איר פלאצט וועל איך נישט צוריקציען דאס ווארט שווינדלער, איך קען עס אייך נאר אויסטוישן אויף אפאריסט. מיינע פיס וועלן שוין אייער שוועל נישט איבערטרעטן. און מיינע הענט זאלן אפגענומען ווערן, צו וועל איך נאכאמאל געבן וואס דאס איז ווערט, אויב איר וועט נישט אפקויפן א נייע וואליזע. אזוי ווי איר זעט נישט אייערע אויערן, אזוי וועט איר נישט זען אייער וואליזע, אויב איר וועט מיר נישט אפגעבן דעם רעגן-מאנטל. איר וועט אזוי זען אייער רעגן-מאנטל, ווי איר וועט זען דאס געלט וואס איר האט אויסגעלייגט פאר די לאמפן. איך וועל אייך געבן געלט פאר לאמפן? א מכה. וועל איך אייך ערשט געבן צוויי מכות. אבער אויף צו געבן מכות האט איר יא א ברייטע האנט, הע? נו, שוין, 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 אפשר איז שוין זיין גענוג. וואס גענוג? נו, שוין, שוין, שוין אדורכגעקומען, נו וואס איז מען שוין. אדורכגעקומען? מיט די מכות האט מען שוין איינגעטיילט, נו שוין, קען מען דאך שוין איבערבעטן. נו, נו, זייט כאטש א מענטש, כאטש איין מאל אין יאר ערב יום כיפור, נו, נאט אייך די האנט און זייט מיר מוחל. און שוין, בין אייך מוחל. יא. און איר זייט מיר אויך יא. מוחל. און דאס וואס איך האב געזאגט האב איך נישט געמיינט אייך, נאר א משוגענער הונט. יא, זאל ער זיין דער הונט א כפרה פאר אונז ביידע, אמן. און בעט אייך אויס א גוט קוויטל, און אויב איר ווילט קען איך מיך אריינכאפן צו א פרוי און איר אויך אנווינטשן אזא טייערע שכנ'טע. איר זאגט מיר, זי איז אזא וואוילע פרוי, ווען זי האט צייט העלפט זי מיר צו קאכן, וואשן, ראמען, זאג איך אייך. נו גוט, גוט, קומט אריין, כ'וויל איר אנווינטשן אוי, א לכבוד יום כיפור. שאד, א שאד, מיין ווייב איז נישט אינדערהיים. וואס איז? זי ליגט אין שפיטאל, מ'האט איר געמאכט אן אפעראציע אויף די נירן. זעסט א מזל פון א פרוי? נאך איידער איך האב איר אנגעווינטשן איז עס שוין מקוים געווארן. יא, וואו? אה יא, נו, האלט מיר נישט אויף ר' משה, איך וועל פארשפעטיגן מנחה, און האטס מיר א גוט יאהר שכן. און א גוטע פרנסה שכן. און א גוט געזונט שכן. אמן. פון אונזער מויל אין גאט'ס אויערן. עס קענען נאך ארויספאלן די אותיות חלילה. איך קען לערנען איבערגעדרייט אפילו. איך האלט אין איין זוכן און כ'קען גארנישט געפינען, ווייל מיר ליגט ר' זלמן גאר עפעס אנדערש אין זינען. צו רעדן אזוי איז א זינד אוי א מורא, דו ביסט נישט קיין גוי, קום לערנען תורה. קום אהער זעץ זיך אוועק און זאג מיר נאך אט אזוי ווארט ביי ווארט, הער זיך גוט איינעט, לא תגנוב, זאלסט נישט גנב'נען. זאג מיר אדרבה, ווי גראמט זיך לא תגנוב מיטן רבינ'ס גבאי? עס שטייט דאך אבער אין דער תורה, ווייל וואנט. מילא אז ס'שטייט שוין, זאל עס שוין זיין. מיש איבער א בלעטל און גיב א קוק ווייטער, לא תחמוד, ס'זאל זיך דיר נישט גליסטן. וואס? ווען? ווער? גוי גמור הער! זאלסט נישט גליסטן דיין שכן'ס ווייב, זיין פערד און זיין אייזל. מילא, דעם פערד מיט דעם אייזל בין איך דעם שכן מוחל, אבער אויב זיין ווייב איז א שיינע, ר' זלמן האט שכל. עס שטייט דאך אבער נישט אין דער תורה, איוואן. עס שטייט נישט אין דער תורה, דארף מען דאך עס אריינשטעלן. א חכם א איד גיט א דריי מיט דער פלייצע, און אז ס'שטייט נישט אין דער תורה דאן גיט מען זיך אן עצה, ווייל דארט וואו תורה איז חכמה דא אסאך, שכל איז א סחורה ביי א יעדער גלייך. ווייל דארט וואו תורה איז חכמה דא אסאך, שכל איז א סחורה ביי א יעדע זאך. אוי עס און בענטש און טו א יעדע זאך בשתיקה זיי א מענטש אוי וועסטו עסן אין דער סוכה. ווייל דארט וואו תורה איז חכמה דא אסאך, שכל איז א סחורה ביי א יעדע זאך. אוי עס און בענטש. און טו א יעדער זאך בשתיקה, זיי א מענטש, אויב וועסטו עסן אין דער סוכה, ווייל דארט ווי תורה איז חכמה דא אסאך, שכל איז א סחורה ביי א יעדער זאך. נו הער שוין אויף, נו הער שוין אויף, יאזינעניו, באבעניו, נו הער שוין אויף צו וויינען, ס'איז דאך נישט שיין, מענטשן קוקן פון אלע זייטן, מאמעס און קינדער, אסאך זענען דאך אוודאי מיינע פאציענטן, און ס'איז שיין דער דאקטער פארט מיטן קינד אין וועגעלע שפאצירן, ס'איז שיין אזוי. מ'וועט דאך נאך מיינען איך בין געווארן א בעיביסיטער, איך בין געווארן אן אם, איך נעם אן צו זייגן קינדער, כ'וועל דאך נישט גיין יעדן איינעם דערציילן אז איך בין דיין טאטעניו, וואס לאכסטו ממזר? איך ווייס, די מאמעניו זאגט אזוי. נו הער שוין אויף, נו הער שוין אויף, נו הער שוין אויף. קינדעניו, נו וואס פאר א שלעכטס האב איך דיר געטוען, בבלבבבבבבבבבב זונעניו מיינס, נו גיב א קוק, מיין טאטע האט מיר געטוען א גרעסערע עוולה ווי איך דיר, און איך וויין נישט. נאר א דאקטער האט ער געוואלט האבן פאר א זון, נאר א דאקטער, האב איך אים צוליב געטוען, בין איך געווארן א דאקטער, וואס האב איך דערפון? ארבעט איך אין קראנקן-קאסע, פארדין איך וואסער אויף קאשע, וואוין איך אויפן דריטן שטאק האב איך ס'וואסער אויך נישט יעדן טאג. אז מען וויל היינט עימיצן שעלטן אין תל אביב זאגט מען אים נאר זאלסט זיין א דאקטער אין די קראנקן קאסע זאלסטו זיין. ניין ניין. ניין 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 כ'מיין דיך נישט דיר ניין ניין אברעמעניו כ'מיין דיך נישט דיר. זע נאר ווער האט זיך באליידיגט האט געמיינט איך הייס אים זיין א דאקטער ניין דו ביסט דאך מיין בלוט און פלייש זונעניו אז דו וועסט ווערן גרויס וועל איך דיך נישט מאכן פאר קיין דאקטער. דיך וועל איך מאכן פאר א מורה, א לערער אין א שול, ניין ניין דאס אויך נישט, דאס אויך נישט, ניין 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 ניין, וועסט ווערן גרויס וועסט דיר אליין אויסקלויבן א פאך, נו שוין, לאמיר אביסעלע פארן, נאר פארן האט ער ליב, אזוי ווי איך הייב אן צו פארן הערט ער אויף צו וויינען, אוי אברעמעניו, האסט ליב צו פארן? אפשר וועסטו ווערן א שליח, וועסט פארן דאס ליען הין און צוריק, ס'וועט דיך נישט קאסטן קיין געלט, הא? הא? הערסט יעצט לאכט ער די ממזר, אוי איז דאס א באנדיט א רוח אין זיין טאטן אריין, הא? ווילסט זיין א שליח'ל, הא? ווילסט זיין א כלל טוער'ל, נו לאמיר נאר זעהן צו דו האסט קוואליפיקאציעס, וואנען די הענטעלעך? די הענטעלעך זענען גוט, לאנגע הענטעלעך, יעצט וואנען דאס צינגעלע? מ'עט זעהן צו דו האסט א שארף צינגעלע, עפן אויף דאס מיילעכל, אט אזוי, מאך א, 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 דאס קען ער נישט מאכן, נו, מאך ע, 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 דאס קען ער יא, דאס קען ער יא. נו שוין, שלאף אביסעלע זונעלע, יא. אה, יאטעלע, א דאקטער איז דיין טאטעלע, די מאמע טוט זיך קריגן, און איך מוז דיך וויגן. איינגעשלאפן. זע נאר ווי שיין עס זעט אויס טויזנטער, זע נאר דאס נעזעלע, זע נאר דאס פיסקעלע, זע נאר די בעקעלעך, אינגאנצן די מאמעניו. אוי א קלאג, דאס קינד ליגט דאך אויפן בייכעלע. אוי נאך גוט וואס די מאמע האט נישט געהערט, מען מוז אים איבערדרייען אט אזוי, אט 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 א א א א יעצט האט ער אינגאנצן אן אנדער פנים, פון הינטן זעט ער אויס ווי די מאמעניו, אבער פון פארנט אלץ פון טאטעניו, די אייגעלעך האט ער יא פון די מאמעניו, ער ווארפט זיי אין אלע זייטן, און די פינגערלעך? שיטערע פינגערלעך, די מאמעניו'ס פינגערלעך, אוי האט די מאמעניו שיטערע פינגערלעך, א גאנץ יאר קען זיך נישט האלטן קיין פיאסטער צווישן די פינגערלעך, ניין כ'וויל נישט זאגן קיין ליגנט, איין טאג אין יאר איז ער א שאד געלט אז זי האט געבורטסטאג, זי איז אלט געווארן דרייסיג יאהר, האט זי געקויפט א טארט און אריינגעשטעלט צוואנציג ליכטלעך, ס'א שאד געלט האט זי געזאגט. נו שוין נו שוין, הע, ביסט אוודאי הונגעריג אברעמעניו, יא? וועל איך דיר געבן צו זייגן, הא? אז די מאמעניו נישטא אינדערהיים מוז זי נעבעך זייגן פון אן אנדערע בהמה, הא? נו וואס איז שוין ווידער, נו וואס איז שוין ווידער, נו וואס איז שוין ווידער ס'געוויין, די מילך טויג נישט, די מילך איז מיט וואסער. די קי איז אוודאי געשטאנען אונטערן רעגן. כ'האב נישט קיין אנדערע מילך. די מאמעניו וועט קומען וועט זי דיר געבן אנדערע. ווי זי איז, ווי עס איז נישט. אין אלע קלובן, אין אלע פאראיינען, אין אלע ארגאניזאציעס, אומעטום איז אינדערהיים, נאר אינדערהיים איז זי נישט אינדערהיים. א כלל טוערין. און אז די מאמעניו מוז פארזארגן די גאנצע מדינה, מוז איך פארזארגן די שטוב, אכטונג געבן אויף דיר, מיין קינד. וואס זאל איך טון? א דאקטער קען זיך נישט ערלויבן צו האלטן קיין דינסט מיידל. האט די מאמעניו געמאכט א חשבון אז ס'מאכט אויס ביליגער אז איך זאל טון די אלע זאכן. און אז מ'האט שוין א דינסט מיידל מיינסטו האט מען פון איר גרויס נוצן? כ'האב צוגענומען א דינסט מיידל, כ'האב צוגענומען. וואשן האט זי נישט געוואלט, זי טאר זיך נישט נעצן די הענט, האב איך פאר איר געמוזט וואשן. ארויסטראגן דעם דיוואן האט זי נישט געהאט קיין כח, אויסקלאפן האט זי געזאגט טאר זי נישט ווייל זי איז אין ניינטן חודש, האב איך אים ארויסגעשלעפט און איך האב אים אויסגעקלאפט. האב איך צוגענומען א צווייט דינסט מיידל מיט עסן און מיט שלאפן, קום איך אהיים ביינאכט, זע איך זי האט זיך געלייגט שלאפן אין די מאמע'ס בעט. נו, אינמיטן די נאכט וועל איך דאך נישט גיין א מענטש ארויסווארפן. האב איך זי געלאזט שלאפן אין די מאמע'ס בעט און איך האב מיך געלייגט שלאפן אויף דער טעראסע. אינדערפרי עס קומט אריין דער מילך איד דערצייל איך אים די גאנצע מעשה, פרעג איך אים וואס וואלט איר געטון אויף מיין ארט, זאגט ער איך וואלט אויך געזאגט א ליגן. און אזוי הארעווע איך גאנצע טעג, און איך וויל מיך איינמאל אין יאהר פארן אפרוען, זאגט די מאמע מיר זענען דאך ביידע איין גוף און איין נשמה, אז איך וועל פארן וועט זיין אזוי גוט אזוי ווי דו וואלסט געפארן, און זי איז טאקע געפארן. פאריארן איז זי געווען אין צפת, דאס יאר האט זי געוואלט פארן קיין טבריה, זאג איך מיר קענען זיך ערלויבן טבריה? דארפסט דאך טראכטן וועגן אונזערע חובות. זאגט זי, מוז איך טראכטן אינדערהיים, קען איך דאך פארן קיין טבריה, וועל איך דארט טראכטן. און זי געפארן. כ'האב מורא זי וועט אזוי לאנג פארן ביז זי וועט בלייבן אן אלמנה און דו וועסט בלייבן א יתום. און אויף דיר איז מיר אזא רחמנות. חתונה געהאט האב איך דאך נאר צוליב דיר. ס'איז מיר געווען א שאד אזא שיין קינד זאל בלייבן אן א טאטן. זעט אזוי אזוי ווען שוין געצוהן מיטן קעפעלע מען קען זיך אזוי מיט אים אויסשמועסן ווי מיט א דערוואקסענעם. איך זעה נאך ווי דו רעדסט איבערלייענען א בריוו וואס די מאמע האט מיר געשיקט פון טבריה. מיין ליבער איינציגער און געטרייער מאן, זאלסט וויסן אז איך האלט נאר אין איין טראכטן וועגן דיר. נעכטן איז געווען א באל האב איך געטאנצט א גאנצע נאכט און כ'האב כסדר געטראכט וועגן דיר. כ'האב געליינט אין די צייטונג א יונגערמאן איז דערטרינקן געווארן אין ים, האב איך נאר געטראכט וועגן דיר. דאס וואס דו פרעגסט מיך צו כ'האב צוגענומען אויף די וואג, קען איך דיר שרייבן אז שוין צוויי וואכן צייט האב איך מיך נישט געוואויגן, נאר די נאכט האב איך דערפילט אז כ'האב אויף מיר ארויפגענומען א שיינע פאר קילא. כ'האב כסדר געטראכט וועגן דיר. קיין געלט דארפסטו מיר נישט שיקן, פון די 500 קוש וואס דו האסט מיר געשיקט אין יענעם בריוו, האב איך 200 קוש געגעבן דעם באלעבאס פון פאנסיאנאט וועל איך דא קענען בלייבן נאך צוויי וואכן און טראכטן וועגן דיר. מ'האט מיך דא זייער ליב, מען טראגט מיך ממש אויף די הענט. זעסט, איז איינגעשלאפן. יעצט זאל איך קענען אביסעלע מיך אוועקזעצן און אביסעלע אטעמען מיט די פרישע לופט, ס'איז נישטא עפעס בעסערס ווי זיין אויף די פרישע לופט. כ'האב דא געהאט לעצטנס א פאציענט, א איד פון זיבעציג יאהר, האב איך אים אונטערזוכט, האב איך אים פשוט מקנא געוועזן, געזונטע מוסקולן, א געזונט הארץ, פרעג איך אים, וואס האט איר געטוען צו דעם וואס איר האט זיך אזוי קאנסערווירט אין דער עלטער? זאגט ער, אז מ'האט א קלוג ווייב קען מען אזוי אויסזעהן. פרעג איך אים, זאגט מיר אויך דעם סוד, וואס האט דאס ווייב אייך געטוען? זאגט ער, כ'על אייך זאגן, אז מיר האבן חתונה געהאט האט מען דאך פארשטאנען אז א פארפאלק מוז זיך אמאל קריגן, האט מען באשלאסן אז אויב עימיצער פון אונז וועט אנהויבן א שטיקעלע מחלוקת זאל דער צווייטער ארויסגיין אויף די גאס, און אז מ'איז פופציג יאר אויף די פרישע לופט מוז מען אזוי אויסזעהן. אוי שוין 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 ער לאזט מיך נישט זיצן, מען קען לעבן נאר מען לאזט נישט. גוט מארגן. גוט מארגן. ס'עפעס דא נייעס? היינט נישט, מארגן. מארגן? מארגן, מארגן. א גוטן מארגן. א גוטן מארגן, א גוטן מארגן. נו וואס ביסטו אזוי אויפגערעגט וואס? ווייל כ'בין אויפגערעגט, כ'בין אויפגערעגט. אז מ'ליינט היינטיגע צייטן א צייטונג, מ'זעהט וואס עס טוט זיך אויף די וועלט, מוז מען זיין אויפגערעגט. נו ווער הייסט דיך ליינען צייטונגען ווער? נו מ'מוז דאך אמאל אריינקוקן אין א בלאט צייטונג, כ'בין דאך א מענטש, נישט קיין בהמה. ס'דאכט זיך דיר. איי וויי, הי הי, וויצן, וויצן. וואלסט געליינט א צייטונג אזוי ווי איך, וואלסט געזעהן וואס טוט זיך, וואלסטו נישט געהאט אין קאפ צו דיינע נארישע וויצן. כ'ווייס שוין גארנישט וואס ליינען, האט מיך שוין אינגאנצן צומישט, שוין, כ'וועל שוין ליינען שפעטער. זעץ דיך אוועק! כ'זעץ שוין. שוין רעדן וועגן געשעפט אויך צו אלדי גוטע יאהר. יאסל'ן האסטו געזעהן? וועלכע יאסל? שוין, ער ווייסט שוין גארנישט ווער ס'איז יאסל. יאסל! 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 דער וואס האט געהאט עגמת נפש, האט געהאט צו טוען מיט די פאליציי צוליב די וואלוטע, די אויסלענדישע וויזע. אה, דער יאסל זיצט דאך אין די תפיסה. און ס'ווייב זיינס האט דאך מיר געזאגט ער איז געפארן צום שוואגער. נו יא, דער שוואגער זיצט דאך אויך דארט. גלייב מיר, אויך צוליב די אייגענע מעשה, וואלוטע, די וויזן. ניין, מיט אים איז געווען א קליינע מיספארשטענדעניש, די רעגירונג האט צופעליג געדרוקט די זעלבע באנקנאטן וואס ער. אה, אזא מעשה. נו שוין. נעם דיר אויך א שטיקל צייטונג און ליין אביסל און פארדריי מיר נישט דעם קאפ. ליין, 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 ליין! מעגסט ליינען. אינטערעסירסט דיך אמאל מיט פאליטיק? יא. און דו פארשטייסט כאטש וועגן וואס האנדלט זיך? ניין. אה, דאס איז די מעשה, ווייל דו ליינסט נישט קיין צייטונג. קען מען שווערן אז דו ווייסט אפילו נישט וואס איז דעמאקראטיע און וואס איז דיקטאטור. וואס? דו ווייסט וואס איז דיקטאטור? איך זאל נישט וויסן וואס איז דיקטאטור? כ'בין שוין צוואנציג יאהר נאך דער חתונה. אבער איך פרעג דיך דעם אונטערשיד צווישן דיקטאטור און דעמאקראטיע, דאס ווייסטו? ניין. וועל איך דיר געבן צו פארשטיין. דיקטאטור, דאס איז אן ארדענונג אין אזא לאנד וואו די רעגירונג טוט וואס זי וויל און דאס פאלק טאר זיך נישט אריינמישן. דעמאקראטיע איז ווידער אן ארדענונג אין אזא לאנד וואו דאס פאלק מעג זיך יא אריינמישן און די רעגירונג טוט סיי ווי סיי וואס זי וויל. נו יא. פארשטייסט שוין? ניין. אה, ניין, ניין. זיצט און קוקט מיט די טעלבענע אויגן ווי א תם, ניין, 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 ניין. א מענטש דארף זיך אינטערעסירן אביסעלע מיט פאליטיק. די גרעסטע שטראף פאר די מענטשן וואס אינטערעסירן זיך נישט מיט פאליטיק איז דאס וואס זיי ווערן געפירט ביי די נאז פון די וואס אינטערעסירן זיך יא מיט פאליטיק. נו יא. פארשטייסט שוין? ניין. ניין, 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 ניין. איי, וואס דא טוט זיך, וואלסט געליינט א צייטונג, וואלסט געזען וואס טוט זיך אויף די וועלט, וויאזוי מען האנדלט מיט אונז אידן, קליינמעכליין הייבט מיר אן אזוי צו קאכן, ווען מען לאזט מיך אריינמישן אביסעלע אין די וועלט פאליטיק, וואלט די לאגע אנדערש אויסגעזען. נע ווער לאזט דיך נישט ווער? די שפראך, ס'לשון, כ'קען נישט קיין ענגליש. היינט אז מ'וויל זיין א פאליטיקער מוז מען קענען ענגליש. הא? ווען איך וואלט געקענט ענגליש אזוי ווי אידיש. ווען איך וואלט געקענט רעדן ענגליש אזוי ס'זאל ביי מיר גיין ווי א מזמור, איך וועל אנהייבן צו רעדן זאל איך נישט בלייבן שטיין אינדערמיט, ס'זאל מיך נישט פארהאקן, כ'זאל קענען זאגן אלץ וואס ליגט ביי מיר אנגעלייגט אויפן הארץ. נו וואס וואלסטע געטוהן וואס? וואלט איך אהינגעפארן קיין אמעריקע, איך וואלט אריינגעגאנגען צו דעם סעקרעטאר פון די פאראייניגטע פעלקער, איך וואלט אים געזאגט אויף ענגליש, מיסטער סעקרעטאר זאלט איר וויסן, פע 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 פע. צו דעם דארפסטו קענען ענגליש? אדער ווען מען לאזט מיך עפעס ארויפכאפן אויף א בענקל אין די אידישע רעגירונג, הא? נו וואס וואלסטו געוואלט ווערן וואס? וואלט איך געוואלט ווערן מיניסטער אין ישראל און וואוינען אין אמעריקע. און איך וואלט געוואלט ווערן מיניסטער פון די פינאנצן, פינאנץ מיניסטער. אוי ס'איז נישטא ווער ס'זאל לאכן, ער וואלט געוואלט ווערן מיניסטער פון די פינאנצן דערצו. דו וואלסט געוואלט ווערן מיניסטער מיט דיין קאפ? האסט דעם אמת'ן קאפ פון א מיניסטער. בעט איך אז דו וואלסט געוואלט ווערן מיניסטער, טא וואס האט שוין געדארפט ווערן, כ'ווייס, וועמען זאל איך דא אנכאפן, לאמיר זאגן פראפעסער איינשטיין. ווער? הערסט, דו ווייסט גארנישט וועם איך מיין, נאר ס'גוט ס'גוט. ווייסט נישט ווער ס'איז איינשטיין? מיסטער מיניסטער. כ'מיין נישט קיין געלאכטער, ווייסט נישט ווער ס'איז איינשטיין? האסטו דאך אויך א קאפ, איינשטיין. נו וואס קוקט ער מיך אן מיט די תמ'עוואטע אויגן, נו, איינשטיין, איינשטיין, ער איז דאך געפארן קיין אמעריקע. וואס איז, די קאסע איז נישט געווען ביי אים אין ארדענונג? וואו? נו וואו, וואו, ער האט דאך שוין איינמאל געמאכט די קונץ ער. ווער? דער וויינשטיין. וואס פאר א וויינשטיין? נו וויינשטיין, ער ווייסט נישט, וויינשטיין, ער האט א געשעפט פון קאנפעקציע. משוגענער, איך רעד דאך גאר וועגן איינשטיין, א פראפעסער, א מאטעמאטיקער. נו וואס האט ער געטוען, וואס? וואס האט ער געטוען און וואס האט ער געטוען? נו דו ווייסט נישט וואס טוט א מאטעמאטיקער? ער חשבונ'ט, ער רעכנט. נו זאג איך דאך, ער האט גע'חשבונ'ט נאר ס'האט נישט געשטימט. ס'האט יא געשטימט! נו ס'האט ווייטער געשטימט, אויף וואס האט ער געמוזט אוועק קיין אמעריקע? ער האט דאך נישט געמוזט, ווער זאגט אז ער האט געמוזט, מ'האט דאך אים געברענגט. נו יא, אין די פאליציי. ווי קומט פראפעסער איינשטיין אין די פאליציי? וואס האסטו גלאט צו באליידיגן א מענטש וואס דו קענסט אים אפילו נישט? הינטער די אויגן זאלסטו אויסרעדן אלץ דאס בייז. ווי קומט פראפעסער איינשטיין אין די פאליציי? אין אוניווערזיטעט! אין אמעריקאנער אוניווערזיטעט האט מען איהם געברענגט. ער האט דאך אויסגעקלערט א נייע טעאריע. קענסט א טעאריע? עפעס א יונגע, א שיינע. ער האט אלעמאל מזל צו ווייבער ער. ווער ווער? דער וויינשטיין. וואס פאר א וויינשטיין? פראפעסער איינשטיין האט אויסגעקלערט א טעאריע. א טעאריע איז דאך נישט קיין ווייבל, א טעאריע איז דאך נישט קיין מיידל. ווייסט וואס הייסט א טעאריע? איך טו געסן פארשטיין. א טעאריע דאס איז א. נו דו ווייסט נישט וואס איז א טעאריע ווייסטו נישט? א טעאריע דאס איז א א נו ווי זאל איך דיר זאגן נו נו דו ווייסט שוין? האסט מיר דען געזאגט? נו א טעאריע דאס איז א בוך, פראפעסער איינשטיין האט אפגעשריבן א בוך, און אין דעם בוך האט ער געמאכט אן איבערקערעניש אין די גאנצע וויסנשאפט. אלץ וואס איז פריער געווען אזוי, איז געקומען פראפעסאר איינשטיין און האט איבערגעדרייט און האט געמאכט אזוי. נו זאג איך דאך ער איז געווען א דרייער. וואס פאר א דרייער? אין די וויסנשאפט האט ער באגרינדעט האט ער באשריבן זיין גאנצע טעאריע. נו יא. פארשטייסט שוין? ניין. נו זיץ א מינוט, געוואלד געשריגן, לייג צו דעם קאפ, איך וועל דיר באלד געבן צו פארשטיין די גאנצע חכמה פון די גאנצע טעאריע. פראפעסאר איינשטיין האט געזאגט אזוי, אויף די וועלט האט ער געזאגט זענען דא צוויי זאכן, אויף די וועלט איז דא צייט, דו ווייסט וואס הייסט צייט? נו ווי נעם איך אים צו ווייזן צייט? נו ס'איז דא צייט, נו וואס זאל איך טון, אויף די גאנצע וועלט צייט, צייט, כ'האב נישט קיין צייט. וואס איילסטו דיך וואס? כ'האב יא צייט, איז שוין גוט? נו טא זיץ נאך אביסל. וועל איך זיצן! וועל איך זיצן אזוי לאנג ביז דו וועסט פארשטיין מיט דיין פארשטאפטן קאפ די גאנצע חכמה פון די גאנצע טעאריע. פראפעסאר איינשטיין האט געזאגט אזוי, אויף די וועלט איז דא צייט, איז פונקט אזוי גוט ווי ס'איז דא צייט, איז דא נאך א זאך, ארט. אָרט און צײַט, צײַט און אָרט, איז די דאָזיקע צוויי זאַכן, זאָגט ער, דאָס זענען רעלאַטיווע באַגריפֿן. ווייסט וואָס הייסט רעלאַטיוו? נו, הכּלל, גיי ווײַטער, נו. נו, ווײַז מיר איין מענטש אויף דער וועלט וואָס עס זאָל הײַנטיקע צײַטן נישט וויסן וואָס הייסט רעלאַטיוו. וועל איך דיר געבן צו פֿאַרשטיין מיט אַ משל, וועסטו באַלד וויסן. רעלאַטיוו איז אַזוי. למשל, ניין דער משל טויג נישט, באלד ח ח א. למשל אז דו האסט זיבן האר אויפן קאפ איז זייער ווייניג, ווי קוקסטו? קוק אויפן קאפ, קוק אויפן משל. אן אויסגעקראכענע משל. אז דו האסט זיבן, זאג איך דיך אז דו האסט זיבן האר אויפן קאפ איז זייער ווייניג, און אז דו האסט זיבן האר אין די מילך איז זייער אסאך. ער האנדלט דאך נישט מיט קיין מילך. ווער? דער וויינשטיין. איינשטיין! וויל איך דאך דיר געבן צו פארשטיין די חכמה פון די טעאריע, א צווייטן משל. למשל זאגט ער אז דו זעצט דיך אוועק נאקעט, מיט א נאקעטן קערפער אויף א הייסן אויוון. כ'לויף שוין, כ'האב שוין נישט מער וואס צו טוען. אבער כ'געב דאך דיר בלויז א משל. זעצטו דיך אוועק נאקעט אויף א הייסן אויוון, וועל איך דיר געבן א משל. אבער וואס ארט דיך, דו זעצט דיך אוועק נאקעט אויף א הייסן אויוון אויף איין מינוט. אין איין סעקונדע וועל איך יא וועלן. אבער איך געב דאך דיר בלויז א משל, איך וועל מיך היינט ס'לעבן נעמען אז דו וועסט נישט פארשטיין, איך געב דאך דיר בלויז א משל, אז דו זעצט דיך אוועק נאקעט מיט א הייסן אויוון אויף איין מינוט, אויף איין און איינציגע מינוט, דאכט זיך דיר אויס אז די מינוט געדויערט עפעס אייביג. אייביג ווי די גאנצע וועלט געדויערט די מינוט, און ס'איז דאך נישט קיין וואונדער, דו זיצט דאך מיט א נאקעטן קערפער אויף א הייסן אויוון. און פארקערט זאגט ער, אז ער האלט זאגט ער אויפן שויס א יונג מיידל. און זיין ווייב טשעפעט עס גארנישט. וועמענס ווייב? דעם וויינשטיין. וואס פאר א וויינשטיין? נו, ער האלט דאך זי אלעמאל אויף די שויס. וועמען? וועמען? נו, זיין קאסירקע, ער האט א געלע קאסירקע, ווען איך קום אריין געשעפט האלט ער זי אויף די שויס. ווער? דער וויינשטיין. איינשטיין! איינשטיין! ער אויך? אה, קום אהער, כ'וועל דיר געבן צו פארשטיין א צווייטן משל. איך וועל מיך היינט ס'לעבן נעמען צוליב דיר. שטעל דיך אוועק אט דא, שטעל דיך אויף, אויף! וואו ביסטו? דא. און וואו בין איך? אויך דא. אט אזוי, דו ביסט דא, און איך בין דא. זעסט אז דו קלערסט אריין ווייסטו וואס דו רעדסט? דו הייבסט שוין אן צו פארשטיין די גאנצע טעאריע. יעצט מאכסטו צוויי טריט. מאך איין טריט. איין טריט. און נאך א טריט. נאך א טריט. אה, בלייב שטיין. וואו ביסטו יעצט? דא. און וואו בין איך? דארט. אה, דו ביסט דא, און איך בין שוין דארט. איינשטיין. און דאס איז די גאנצע חכמה פון די גאנצע טעאריע. נו יא. פארשטייסט שוין? ניין. וואו ביסטו? דא. און וואו בין איך? אויך דא. און וואו זענען אלע מענטשן וואס מען זעט? אלע מענטשן זענען דא. אזוי זאגסטו, און אזוי זאג איך, און אזוי וועט זאגן יעדער מענטש וואס האט אויגן אז אלע זענען דא. קומט אבער צו גיין איין מענטש און זאגט אנדערש. קומט צו גיין פראפעסער וויינשטיין. הע הע. עס האט שוין מיך אויך צודרייט, נו. קומט צו גיין פראפעסער איינשטיין און זאגט אז רעלאטיוו זענען מיר דא, אין דער אמת'ן בין איך נישט דא און דו ביסט נישט דא און קיינער איז נישט דא. און איך? ביסט נישט דא! האסט דאך געזאגט אז כ'בין יא דא. ניין, רעלאטיוו ביסטו דא, אין דער אמת'ן ביסטו נישט דא און קיינער נישט דא, ביסט נישט דא! ביסט נישט דא! נו שוין בין איך נישט דא. נו וואס איז דא שווער צו פארשטיין? און דאס הייסט רעלאטיוו. אה, נו כ'בעט דיך זייער. געלויבט צו גאט, פארשטייסט שוין? נאכנישט. וויי מיר, איך וועל דיר יעצט געבן נאך א משל, אז דו וועסט יעצט נישט וויסן, וועל איך מאכן פון מיר א תל און פון דיר א תל. נא, דא האסטו טויזענט פראנק. נא דיר טויזענט פראנק. דאס איז דאך פופציג פראנק. הייסט געלט ווייס ער יא. פופציג פראנק איז ווייניג? כ'האב דיר געגעבן פופצן פראנק. קומט צו גיין דיין ווייב און זאגט אז דו זאלסט איר געבן די פופ. נישט אזוי. ס'קומט צו גיין דיין זון און זאגט אז זאלסט אים געבן פופציג פראנק. עט ער געבן דיין ווייב פערציג. עט האט מיך צודרייט. כ'ווייס שוין ליידער אויך נישט וואס רעדן נו. כ'עט דיר באלד געבן לעקציעס בחינם. כ'על מיר ארויסרייסן ס'הארץ און פארלירן אין קאפ מיטן שכל מיט אלדינג. גיב אהער ס'געלט, כ'האב נישט קיין כח, גיב אהער ס'געלט, איך גיי אהיים. וואס הייסט זאל דיר געבן ס'געלט? ווי אזוי? איך בין דאך נישט דא. גיב אהער ס'געלט זאג איך דיר, ביסט דאך יא דא. האסט דאך ערשט די מינוט געזאגט אז איך בין נישט דא. נישט איך האב געזאגט, איינשטיין! נו טא זאל דער איינשטיין אפגעבן דאס געלט. אוי ס'איז מיר נישט גוט. אה. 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 איך בין חוסיין דער מלך, מלכים מיינע אבות, איך האב ביז איצט געלעבט פון די ענגלישע נדבות, מיין פאלאץ איז צעשאסן, בעט איך ביי דער או"ן, אשכול זאל מיר געבן אין ישראל א שיכון. אוי אללה, מעכטיגער אללה, ראטעווע דיין קנעכט, איך ליג אין אדמה, גיב זשע מיר אן עצה, מעכטיגער אללה, שטעל אונטער א פלייצע מהתחלה. כ'בין דיקטאטור נאסער, כ'האב געמאכט א פלאן, כ'האב פארשטאפט דאס וואסער פון סועץ אין טיראן, האט משה'לע דער דיין מיר דערלאנגט א פליק, עין תחת עין אז כ'לעב נאך איז א גליק. אוי אללה, מעכטיגער אללה, ראטעווע דיין קנעכט איך ליג אין אדמה, גיב זשע מיר אן עצה, מעכטיגער אללה, שטעל אונטער א פלייצע מהתחלה. עס איז אויף מיין פאלאצל געפאלן א סנאריאד, האב איך זיך באהאלטן אונטן אין מקלט, צו קויפן זעקלעך זאמד האב איך נישט געהאט קיין געלט, האב איך מיט מיינע ווייבער זיך ארומגעשטעלט, אוי אללה, מעכטיגער אללה, ראטעווע דיין קנעכט, איך ליג אין אדמה, גיב זשע מיר אן עצה, מעכטיגער אללה, שטעל אונטער א פלייצע מהתחלה. תודה רבה.